20日の南アフリカ戦のメンバー発表をさせていただきます。よろしくお願いします。Good afternoon, everyone. 皆さんこんにちは。I'll just name the team and then I can take any questions that you may have after that. メンバー発表をさせていただきまして、その後質疑応答に入りたいと思います。Number 1, Inagaki. Number 2, Horier. 3, Ku. 4, Thompson. 5, Moore. 6, Leach, captain. 7, Lapis. 8, Himeno. 9, Nagare. Number 10, Tamura. Number 11, Fukuoka. Number 12, Nakamura. Number 13, Rafaeli. Number 14, Matsushima. Number 15, Yamanaka. Number 16, Sakate. 17, Nakajima. 18, Valu. 19, Vanderbilt. 20, Mafi. 21, Tanaka. 22, Matsuda. 23, Lemeki. はい、以上が、20日の南アフリカ戦のメンバーとなります。それではこれからより質疑応答に入りたいと思います。ご質問のある方は挙手の上よろしくお願いします。はい、NHK の中村さんどうぞ。NHK 中村です。まずはこのメンバーの選考理由とですね、準々決勝、南アフリカとの対戦に向けた意気込みをお願いします。So just with our changes, firstly, Tupou had HIA last week against Scotland, and he failed his medical protocols, so he was ruled out of selection. What they did is promote Yamanaka into the starting 15 and Lemeki onto the bench. まずメンバーの変更しているところですけれども、トゥポが前回のスコットランド戦で HIA になりまして、そこでメディカルの診断、この結果通らなかったので、今回はセレクションに入りませんでした。そしてということで山中がスターティング15番になり、そしてレメキがベンチに入りました。And the changes to the bench and the forwards, with Wimpy coming onto the bench at lock in favour of Heriu, and 20 Muffy coming on to the bench in favour of Tui. I just feel that their physicality would be a real benefit in a match against South Africa. It's obviously going to be a tough match up front, and they're two proven characters that played and performed very well for Japan. そして、控えのところの変更ですけれども、フォワードでは、ウベ選手に代わりビンピがロックとして入っています。そして、トゥイの代わりとして、ナキが8に入っています。非常にフィジカルのところで、かなり圧力をかかるということ、そしてタフな、フォワード戦になるということなので、彼らを起用しました。彼らはそこでしっかりと実力を発揮した、実績があります。はい、続いてのご質問ございますか。はい、じゃあその後ろのバックサイド。Just a moment, Mike, please. Kia ora, Jamie Kerry, I'm right from Māori TV New Zealand. Big game this weekend. Is it awesome to be going through this journey with Tony Brown, another Māori coach, by your side? Can you repeat that again, please? I couldn't quite hear you. One of the biggest games of your life. Is it awesome to be going through this journey with another Māori coach, Tony Brown, by your side? Yeah, it is a massive game for everybody involved in the Japanese team. All three coaches are Māori descent, Tony and Scott Hansen. So it's a very proud day for us to represent, obviously, Japan as the coaches, but also our people back home. 非常に、日本のラグビーにとって、最も大きな重要な試合になると思います。そしてそれを、トニー・ブラウン、スコット・ハンセン、マオリの、血が入っている、コーチ陣と一緒に日本代表を率いて、やっていけるというのは非常に嬉しいことであります。はい、次のご質問、next question. Yes, just a moment. Jamie Elliott from Radio Sport New Zealand. Have you had to reset this week? Given the aim was making the top 8, how have you reset the expectations of the squad heading into a knockout game? In some ways, we've had to reset. It was a very physical game against Scotland, so we had the benefit of playing. We had a long week. Well, we had a day longer than
Then obviously there's a test match tomorrow if we'd qualified second, so that was a big benefit. What we chose to do was to give the first 2.5 days to basically refresh, and didn't put too much rugby into the players, if anything at all. So the first day was just a lightweight session, the second day was just a walkthrough. So we didn't really start training until our third day, and I think that we paid, and that's helped us a hell of a lot. It's allowed the players to get not over the test match against Scotland, but just to absorb what they'd achieved. But by the time we went to work, I think it was on Thursday, they were ready to go again, and that's really important, obviously. ある程度のリセットは必要だったと思います。非常にフィジカルなスコットランド戦だったということなので、ある程度の間隔を空けるということが必要だと思いました。そして今回はですね、試合がもし2位に終わってたら明日が試合ということだったんですけども、そうではなく首位で終わったということなので、一日長い1週間が過ごすと思います。だからこそ最初の2日半はですね、リフレッシュとして当てました。ほぼラグビーのことはやらず、そして軽いウェイトセッション、そしてウォークスルーなどをやり、で3日目から本茶のラグビーを始めたということです。スコットランド戦で達成したことをしっかりと消化した上で、またさらに新たなスタートを切るという形で、非常にいい好調なスタートが切れていると思います。Yes, next one. Andrew Saville, TV1, NZ. How are you? Good, thank you. Yep. How intense or how much of a challenge has this week been compared to anything else you've faced in your playing or coaching career? To be really frank about that, the players have really taken over. It's a really good sign as a coach, because when you feel a little bit redundant, you know that there's real belief in your team and there's real confidence in the team, and that's what I'm feeling as the head coach with the players. And we've grown in the last 5 to 6 weeks. We've grown mentally, and then with those improvements with our confidence, then our game is improving. So the intent is really clear for us. What we've got to get right as coaches is to be able to manage you guys sometimes around expectation and demands on the players. Certainly the fans, and we can do that by performing to our potential and playing really good rugby, which we intend to do on the weekend. But again, the players, and well led by Michael and Lappies and all the other leaders, have really just taken over, and yeah, it feels really good. ここで本当に選手たちが本当に自分たちでチームを引っ張っていくっていう気持ちになったっていうところ、そしてチームに対してやることを信じてやりきって、そして自信も持っているということが、本当にこのヘッドコーチとして5、6週間、そこら辺が成長したというふうに感じています。メンタル的に非常に強くなりましたし、自信も持っています。そして我々は何をするか、意図がしっかりとクリアにあります。そしてコーチとしてどこをマネジメントしなければいけないかというと、やはり皆様メディアのところだったりとか、期待度、そして選手に対する要求というところ、そしてあとはファンに対してどういうふうな振る舞いでやっていくかというところもあるんですけれども、そこに対してはしっかりとしたいいパフォーマンスをする、それは今週末もしっかりとしたパフォーマンスを皆様に届けたいと思っています。そこでチームは改めてですけれども、リーチやラピースをはじめ多くの選手たちで本当に自らリードしている、非常にいい形になっています。はい、小海さんお願いします。共同通信の小海です。今の質問と少し被るんですけれども、このメンバーがあまりこの5試合ほとんど変わってなくて、そこでのこの選手たちの一戦ごとの成長具合だったりとかっていうのはヘッドコーチからどういうふうに映ってるでしょうか。信頼感に足るすごいいい選手たち、いいチームだと思うんですけれども。I see their growth by the application off the field. So in our area, in our private spaces, where they're collaborating with each other and working together to make sure that they've got the detail of their roles sorted out. Every night, what that looks like is the whole team, we've got 6 or 7 computers, and there's generally a queue to have a look at the footy, which is really good, and they're working in 2s and 3s. And then when we go to training,
By the time I put my boots on and walk outside, everyone's warmed up and basically waiting. So those are the sorts of signs that you see when the preparation's going good and it's well led from within the team. And then the key for us really is as coaches is to, like, it's still 2 or 3 days away. We don't play till Sunday night, so just keep a lid on that for a little while and just keep it real really, and just get the boys their timing of their preparations so they can explode on Sunday night, not Saturday night. どこで成長を一番感じているかというと、やはりこうフィールド外のグラウンド外のところでこう選手たちがこう集まって、選手たち主体で、いろいろやっているというところがこう多く見られたところにあると思います。パソコンなどが、こう6、7台こうチームルームにあったりするんですけれども、そこでお互いこう役割のこう細かいところとか与えられている役割の部分をこう2、3人になってお互いこうパソコンを見ていろいろ話し合っている姿を見ると本当にこのチームが一丸となってこう成長しているんだなというふうに感じます。そして練習の時でもですね、自分がこうグラウンドに出た時にはもう選手たちはすでにアップも終えて準備ができているということなので、本当にこうチームが本当に準備万端だというのを感じるそういうところであります。個人としてキーになるのは本当にピークを早めに迎えないこと、あくまでも日曜日が試合なので、その日やるべきことをしっかりと選手たちに取り組ませて、で日曜日に爆発してもらえたらと思っています。Yes, backside. Yeah, red shirts, yeah. Tom English from BBC. Jamie, how aware are the boys that this is not just a Japan story now? This is a story that's kind of gripped the sporting world. I'm not too sure, to be honest. Obviously, our boys, our Japanese players don't speak English, or the majority of them don't. They certainly don't read English. So I'm sure a lot of it is booming through the Japanese media and their family and friends, and certainly the people around that's closest to them. But internationally, I'm sure it's going over their heads, which is a little bit funny. それ選手たちがどのぐらい聞いてるかとか、目にしてるかというのはちょっとわからないですけども、なぜかというと、ほとんどの選手たちが日本人で、みんながこう英語を、読めない、間違いなく読めないので、そういう記事はあまり、知らないと思うんですけども、でもそのどういうことになってるかというのは、日本のメディアを通じて記事とかを読んだりとか、あと周りからの声でいろいろ聞いたりとかしてると思います。And from my perspective, I think it's for the better. それが逆に、うまく作用すると思います。Just one. Yes, right side. Jamie, you mentioned Lapis as one of your leaders. Is this a reason why he could adapt so quickly to Japanese rugby, and what is he bringing to you as a leader? So Lapis has been here over 3 years, and he's played company rugby, and he's played to a really high level back in South Africa before his family, him and his wife, decided to make a big move, which professional rugby players do, and to move to Japan. And the reason I believe he's made a really fast transition into Japanese rugby is because he's a quality man. He's very respectful. He's very intelligent. Mentally, he's one of the toughest players I've coached, and I've coached some really good rugby players in the last sort of 20 years. I think those are the three key qualities that come to my mind. That's why I didn't hesitate to promote him to captain when we needed to get Michael's rugby right. So now we've got a bit of a double prong there with our leadership and our young number 8, Himeno, is... leadership-wise, he doesn't have a responsibility, but he's playing good footy. So the loose forward trio is complementing each other and certainly helping the team perform. 彼は日本に来て3年目なんですけれども、企業ラグビーでプレーをしていて、そして南アフリカでは高いレベルのラグビーやってたということです。そして彼はプロなので、日本からのオファーがあったときに家族と相談して日本に来るということを決めた。そして彼がなぜ日本にこんなに早く馴染めたかというと、やはり彼は非常に誠実な人間であり、人格者であり、非常に知能も知性的な選手であり、そしてメンタル的に非常にタフな選手だと思います。この20年間でいろいろな優秀な選
選手たちをコーチングしてきましたけども、その中でもかなりタフな選手だと思っています。でリーチのプレー面をしっかりと整えないといけないという時に彼にリーダーシップを与えたわけなんですけれども、その甲斐あって今は2人でリーダーシップを発揮できるということ、あとは姫のナンバー8ですけれども、彼にはそういうリーダーというそういう責任はないわけなんですけれども、だからこそ彼も非常にいいプレーをしていて、今ルイス・フォワードのこのトリオが非常にお互い相乗効果を高めていて、切磋琢磨して非常にいい状態だと思っています。はい、two more questions。谷口さんどうぞ。日経新聞の谷口です。南アフリカとは9月にも一度対戦されて、でジェイミーさんにとっては、現役時代から含めて何回も対戦されてこられたと思うんですけども、今大会の南アフリカのプレーについてはどういうふうにご覧になってますか。So for me personally, as an ex-old rugby player, South Africa is the team that I respected the most as a player. And that's because of the close rivalry over the many years between New Zealand and South Africa test matches in the past, something that we got brought up as kids, learning, understanding about that rivalry and then getting an opportunity to play for the All Blacks on a couple of times, I don't know how many times, 3 or 4 times to play South Africa was always an awesome occasion. On top of that, you know what you're always going to get when you play South Africa, and those are the sorts of messages that we've been telling the players. We know we're going to get a really physical match. The physical is a wee bit different to 20 years ago. It's fast and physical now. Years ago it was slightly different. There was a lot of off-the-ball stuff going on, and we gave as much as we got, but it was always a really respectful test match at the end. And what I mean by that is when the rugby was finished and all done and dusted, then it was just good men playing rugby against each other in a really tough test match. The rehearsal that you allude to in September, well, I'm calling it a rehearsal because in that match it was a warm-up game. We were a warm-up game for South Africa, and here we find ourselves now in a unique position. So I have now renamed the September Test match as a warm-up for South Africa and a rehearsal for us, and I think that's something that no other team in the World Cup in the quarterfinals has had, and I think that's going to be a benefit for us. 自分としてはですね、個人的に元ラガーマンとして南アフリカは最もリスペクトしていたチームです。なぜかというとニュージーランドと南アフリカというのは長年のライバルであったということと、あとは子供の頃からそういうのを肌で感じてたということと、あとはオールブラックスとして南アフリカとプレーできるということは本当に最高な機会であり、私も 3,4 回一緒に対戦したことありますけれども、毎回本当に素晴らしいゲームでエンジョイしてました。そして南アフリカというのは本当に彼らが何するかもう分かっています。それも選手たちに伝えていますし、フィジカルに来るということが分かっています。そして20年前と今のフィジカルというのはまた違うものだと思います。なぜかというとより速くなっていて、さらにフィジカルになっている。そして昔ですとボールに絡んでないところ、オフザボールのところでいろいろ行われたわけなんですけれども、でも最終的にはお互いリスペクトをし合っている選手たちが戦っているという健全なスポーツであり、ノーサイドになったらお互いを称え合うということがありました。それをタフなラグビーを、激しい戦いをした後にそういうことが行われたということがあります。そして、先ほど言った9月の、試合ですけれども、我々はこの試合のことをリハーサルだというふうに言っています。南アフリカにとってはウォームアップゲームだったかもしれませんけれども、今はこういう立場で、彼らとこういうふうに、準々決勝で対決をするということになりました。こういうことはワールドカップで過去なかったと思います。ワールドカップの事前にウォームアップの試合をやって、それが実際に準々決勝で当たるということはなかったと思うんですけれども、だからこそ我々にとっては非常にアドバンテージになっていると思います。はい、ラストクエスチョン。Jamie Clay from Radio New Zealand. This team obviously had a very famous win over South Africa in the 2015 tournament. Have you or will you draw on that this week, or are you more focused on what the team's done over the course of this tournament? No, we won't be drawing on that at all. In fact, I've been trying to forget about it for the last 4 years since I've come here. That's generally what everyone sort of alludes to and talks about. But we're a different team, different players. Yes, we've got some same players in there, but that was an amazing achievement for
the last World Cup, and we're sort of working on our own things. So no, I won't be alluding on to that. 全くそこには触れていません。どちらかというと、この4年間で本当にその話が何度もこう繰り返し、こう話されてきたので、自分としてはこう、忘れたかった話です。その時とは、全く違うチームで、選手何人か被っているかもしれませんけれども、選手たちも違う選手が、こういうような新たなチームを、作ったというふうに思っています。その2015年の偉業は本当に素晴らしいものを達成したと思いますけれども、我々は、全くそこには触れていません。Just finally, what is clear is what South Africa are going to do. It's clear because of their selection of opting to select 6 extra forwards on the bench, which is, it's not unique. We've done that before as well, but it shows a clear sign that they physically they are going to approach the match using their forwards and being very direct and being very physical. The consistency of their game around giving the opposition the ball and using their defence and their big forwards to pressure is clear sign of the intent, and I guess that's what we've been preparing for all week. What's not so clear is what we're going to do, and that's what I'm looking forward to. そして一つ明らかなことは南アフリカが何をしてくるかということです。それはもうセレクションを見たら分かります。控えに6人のフォワードを入れているということで、それは南アフリカからしたら全く珍しいことではないんですけれども、彼らはフィジカルでダイレクトなアプローチでこう仕掛けてくるというのが分かります。そして相手にボールを渡して、そしてフォワードのディフェンスで相手を潰して、そこから勝機を見てくるというふうなことがあるんですけれども、我々はそれに対してしっかりと準備をしてきました。明確でないことは我々が相手に何をするかです。それが本当にこの試合で楽しみなところです。はい、以上となります。どうもありがとうございました。It's over, time over. Thank you very much.